Te kaabite mulle täna sellise. No vaatame siis. Sellise pisikese linnukese sain. Mis sa ütlesid? Kakapakilet. Kohe, me võtame oma kohvitassi. Ja me ei jaksa 8.23 olla nii reibas nagu siin. Ma ei näe isegi mingit põhjust minna teda aitamast, on nii tubli. Kuku, mis teed seal? Võtis ise kausi ronis kapi peale tõsta putu endale praegu. Mis sa nüüd maha viskasid? Said? Päksid sellise. Päksid sellise? Me kirjutasime. Peeterile hakkad ta kirjutama meile vastu. Oota, kes see Peeter nüüd on siis? Mina küll mingi, kes see Peeter? Peeter on Pirita päkapik, me kirjutasime talle, et kas sa võin need loomakese meile tuua. Ja siis ta kirjutas meile vastu, et ta ükle päkapiku meilale edasi. Ja siis nüüd täna oligi see päev või? Joo. Vassaraks, äge ju. Aaaa, võtan käärid. Käär on vaja. Kuidas tundub? Miinus. Tahaks endale ka siin aveale sellist. Sa pead siis organisatsiooni astama? Jah, tundub küll. Kes see on? Puudel! Kui armus! Aga sai puudel. Ukkul on ka selline või? Jah. Meil on täna tööpäev teiega, nagu ka homme ja ülehomme ja laupäeval. Ma olen see nädal peaga kõik päevad üksi tööl. Ja kui ma eelmine nädal mõtlesin, et kui ma selle nädala üle elan, siis nagu see nädal on tõeline proovikivi. Ma olen austatud hästi mures praegu. Sest neid asju, mis on nagu minu ülesanded, on nii palju praegu ja ma olen nii mures, et need ei saa igaäkselt valmis. Aga siis mul on veel terve pood ja terve e-pood. Ja siis emmede klubi viimased asjad, siis mul on vaja mingi hetki jõuda käia kuskil videole voiceoverit lindistamas. Ma ei tea millal, sest see nädal on ka mingid avatud tunnid ja kontsertid ja tantsupeod. Ja või need tantsutunnid. Täna õhtul on kontsert. Estonias lastel Muisamari kontsert. Sinna ma jooksen niimoodi, et meie praktikant Eiti tuleb kell 5. Ma pean olema... Kell 6 algab kontsert, aga ma lubasin lavada happi minna. Ja siis homme on Itil laulutund. Siis Anni peab minema Ukuga koos. Ja mitte laulutund, vaid jõulupidu lastajas. Ja siis Anni peab minema Ukuga koos, kuni mina ära käin ja siis ma lähen tööle tagasi. Ja siis neljapäeval on Itil avatud balletitund 16.30 ja siis ma pean minema... Siis Anni peab jälle tulema Ukuga koos, hoidma poodi lahti nii kauaks. Ja siis ma lähen tagasi ja siis laupäeval ma olen tööl. Ja ma olen need 450 kalendrit mööda Eestit laeli saad. Ja veel saada muud asja teha. Ma olen väga mures. Praegu ma olen väga mures. Aga ma saan hakkama. Ma pean saama hakkama, mul ei ole valikud. Hommikul tulin tööle, sain kohe kingituse kliendilt. Oota, ei saa ju. Ooo, mine pekki. Vedas, oi kui ilusad. Suhkrunnel. Kondiiter, väga nunnu. Tööpäeval standard. Ja siit on abrem. Cannot wait. Ajad mingi lojaalsusprogramme? Kuule, mul peaks olema Hessi kuldkaart juba. Ma tellin kogu aeg kanavreppi sealt. Jaa, nagu siin läheduses ei ole vaata midagi muud. Ma ei saa aru, kumb pidi see käib. Ei, mitte nii pidi igatahes. Aga Hessi kanavrepp on nagu põhivärk, sest Hess on siin samas lähedal. Ja saab ruttu, sest ma alati söön.
siis kui mul on juba tunne, et ma hakkan ära surema nelga. Ma ei jõudnud hommikus siia veel kell 3. Arvas, et keegi kohe tuleb, kui ma sööma hakkan aga. Smart tuleb õhtupoole. Mingi 5 ja 7 vahel vist. Meie praktikant Kerlin on mul abiks. Ma ei tea, Kerlin, kui sa ei oleks tulnud appi, siis ma oleksin nutnud ilmselt. Kui sa poleks appi tulnud, ma oleksin nutnud siin üksi. Jääs, mul oli omil. Mul oli, ma reaalselt, mul oli, sa võid vlogist vaadata omme. Mul oli reaalselt nagu pisarad silmas. Ma olin nii õnnetu. Mul oli nii palju nagu tundus, et on teha. Kõik need vaata. Amin. Tere. Kõik need vaata need formistada, need pakikaardid ja teha kõik need mingid kujundused ja asjad ja mulle tundus, et seda kõik on minu vast liiga palju. Aga need sa tegid pakikaardid, sa tegid ära, saisid mul pakkida, nüüd on pakid pakitud. Ma panin vaata nimed ka kõigile seekord, sest vahepeal meil tekis mingi kuul segadus vaata. Tegelikult see on nii hea, et sa panid, ükskord oli ka need nii, olid vist korra nimesed panid, siis tegelikult oli palju lihtsam. Jah, sest siis on kindel, et kui kaks asja klapib, et siis on õige vaata. Just. Nii palju ilusad inimesi tuli minu juurde. Jah. Kõik koos ka. Jah. No mulle väga hästi. Mul on kõik pakid pakitud. Meie armas Kerlin, kes käis meil täna. Kes ta on? Mul abiks meie praktikant Kerlin. You know. Ei tea. Ja siis... Ja mul on kõik erikad tehtud. Tubli! Siis sul pole ju midagi enam teha. Nii armas. Mul on selline cheerleaderid siin. Ma teen viima. No kõik ei ole tegelikult 3 on tegemata, aga seda on vähe. No tõesti vähe. Kalendrid on trükis. Aitäh! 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 Võtla Eidi mind asendama ja siis ma saan teha lõpuni. Eidi, kus sa jäid? Tule vaata! Mida? Vali üks. Vali Annile ka üks. Mine vii üks Annile ka. Mine vii see Annile. Aga millise sa issile valid? Millise sa issile viid? See. Vii see issile. Ja poiss oled. Tubli poiss oled. No nii, parking. Meil on sinu ette aste. No meil läks väga kiireks sellepärast, et Eidi ei tulnud mind välja vahetama. Me ootasime ka mingi 17-15 ja siis ma sain ta kätte eest ja mingi ei, mul ei ole meeles täinud, et me homme kohtume. Ma olin mingi... Me panime poegini ja võtsime ise. Smartposti kuller pidi tulema ja ma ei saanud neid telefonidel kätte ka. Aga me viime ise pakid ära täna, siis me oleme ise tubid Smartposti kuulerid. Ja siis nüüd me läheme kontsertile, kus esinevad Elli ja Eiti, aga mina lähen lava taha, nii et Hendrik võtab kaamera loodetavasti üle. Jah, palun. Jah, palun. Kas su parking app on? Vaata, kas on? Mul ei tööta. Lihtsalt üle käima. Ta olen ka ei tööta. Oh, nii. Oh, läks tööle? Ei. See teeb? No, mul ei olnud aega üld selgelt vahetada mitte midagi, mitte kuhugi, nii ma pean nüüd Estonia parklas pluusi vahetama. Pinnik. Kui ilus sa oled, väike musamari tüdruk, keeruta. Oi, kui ilus. Jumal, küll nagu printsess. Laulu printsess. Uhke ju. Tšau. Esineja vist on nüüd minema. Me lähme kohe. No nii, me lähme siis lava taha, ma annan kaamera issi kätte ja siis lähme ainu. Nii ilus soengite, nii ilus peit. Nii ilus poiss. See kärras meil on see poiss meil. Vaata, see on sinu. Sinu. Näed, kus auto on? See. See on see, ma ei tea, mis siin all on. Tegelikult võib natuke vaadata, mis siin toimub. Kui sa arvad... Uue seda oli täis. Käsu peal ta ei ütle midagi. Mis sa küsisid, Uku? Mis sa tulid siia? Mis siin algab? Eesti... Eesti... Siin teeb siin? Eri alle. Kunstid. Yeah.
nüüd on niimoodi, et tulime koduse maksimarketi ette, et viia ära kõik need pakid, mis on. Tšau! Arvutid kukuvad. Kas liiga palju on? Ei ole liiga palju, käru on liiga väike. Arvasin, et mingi hinnanguliselt 40 pakki. Jõulud on andmise aeg, nagu öeldakse. Jõulud on andmise aeg. Või tellimise aeg. E-poes läks nii jõulus andmiseks, mest et andmise aeg. Siin on reaalselt, nüüd on juba appu seist. Kui siia saate panna. Sa võtad ka endlasse. Aga ma nüüd tagasi pean tulema selle kogusega, mis siis saab. Ei pea. Vaata, vaadake, tema nimi on Ice Cube. Ice Cube? Cube, jah. Kas sa said ta? Täkkavikult. Äge. Ja just Uku viskad selle maha ja siis enda näitas võin. Ma olen vana Ice Cube'i pääst teiselt, isiklikult. Väike roosa. Ma olen nüüd kodus tagasi, ma teen kiiresti süüa, ma otsin sügavilmast brokolit ja herneid ja kapist sinki. Ja sõnaga, siin on igasugu asju mõte ja me lihtsalt loome midagi kokku, sest kell on mega valjust. Me jõudsime just kontsertid koju, kell on 9. See oli nagu nii nätu olukord ja nii ei tehta. Jah. Selline, et aga võime nüüd süüa ja valame veini välja. Tänan. Veini. Kohe saab süüa kõikene? Kohe saab? Makaronid on kohe valmis ja siis juba hakkame. Sa võid laua ära katta ja käed ära pesta. Ma tõin, et kõige. Kuidu on? Nii on. Onko syödä vä? Joo. Lõht on väga tühi ja väga maitsev on ka. Joo. Jälle makaronid. Nimelne. Hendrik Võrno, see on hapulur, mina seda kunagi ei joo Võrno. Kahe kuuga veini jooma õppinud. Ja ma arvasin, et see rõõmustab mind, aga sa jood lihtsalt mu veini ära kogu aeg. Sobi. Eiki!